الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. لا إله إلا الله سبحان رب العالمين. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله سبحان ذي القوة المتين. لا إله إلا الله سبحان الحنان المنان. لا إله إلا الله سبحان الخالق النور. لا إله إلا الله آدم صفي الله. لا إله إلا الله نوح نبي الله. لا إله إلا الله إبراهيم خليل الله. لا إله إلا الله إسماعيل ذبيح الله. لا إله إلا الله موسى كليم الله. لا إله إلا الله داود خليفة الله. لا إله إلا الله عيسى روح الله. وارحمنا ببركة إنجيل وزبور وفرقان محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salam hormat kepada Tuan Imam, Khatib, Bilal, seteruh pada ahli kamakan jawatankuasa Masjid Muhammadiyah Kampung Lubuk Batu. Salam mulia kepada Tuan Imam, salam mulia kepada Tuan Naiban, sapa ke ผู้ช่วย ปรส., juga ahli-ahli ชรบ., ahli jawatankuasa jaga selamate kampung pada tempat sini. Salam bahagia kepada kaum-kaum ibu, kaum-kaum bapak, hadirin hadirat yang hadir ke majlis iratan perhubungan antara sekolah dan ibu bapa bagi pelajar. Salam mulia kepada adik-adik pelajar, lelaki juga perempuan. Jadi saya ucap terima kasih kepada ahli jawatankuasa semua yang mengadakan majlis, sudi jemputkan saya kecek sepatah dua kata berkenaan masalah anak yang soleh terhadap dua ibu bapa. Sebenar kalu tengok pada perkecepe sakni mencukupi dah pada yang guru-guru, cikgu-cikgu kita, tuan imam kita telah sebut sebelum sakni. Dah. Kalu kita perhati ambik banyak dah isi kandunge. Ya. Isi-isi kandunge sifat dia yang mana guru-guru, cikgu-cikgu sakni dah, telah bagi pada kita semua tu sebagai penasihat. isi kandunge supayo ibu dan bapok buleh wak ambik panduan hidup, buleh ambik wak mikir dale kehidupe, caro susun sistem, caro nok pero anok, nok susun ke aroh mano supayo natijoh anok kito tubik jadi satu ore anok yang soleh ataupun solehah. Mencukupi doh. Tapi oleh kerano dijemput mari deh, walau sikit maso sekalipun, kito kecek lah. Walau rupo kato heja boyo berene sekalipun, mari kecek masalah anok. Sayo tak ado anok lagi deh. Tapi dijemput lah. Mako kito kecek sementaro kito nok make nasi deh. Sementaro nasi masok, sementaro datenyo waktu zuhur, kito samo-samo buat muzakaroh. Sebenar sayo ni buke ahli sangat dok. Sambil le Tok Bakir duk pondok lagi, deh, dio menjemput kecek sepatoh duo kato. Gitu lah, hilek-hilek long gitu yo. Sebenarnyo ahli-ahli dio ramai lagi. Munasabah ngan Allah Subhanahu wa Taala telah firman dalam Al-Quranul Karim, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وقضى ربك ألا, mano doh, gaduh-gaduh lupo habih. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Suatu ayat yang sebut dale kitab, Allah Subhanahu wa Taala dok caro masalah anok dok siwi derako pado duo ibu bapo. Istilah agamo Isle dio mari ibu dulu. Adopun kalu luroh lain mari bapok dulu. Yang kito tok kena kato พ่อแม่. Deh, luroh Sie dio mari bapok dulu. Dale Qure dio mari ibu dulu. Istilah agamo Isle tekene bagi berat terhadap ibu dale masyarakat. Dan depe kito yang kito napok kato kanok-kanok ni, budok tadika, hok kito terkena kato budok tadika. Itu huruf rekase. Kalu kito nok gi pado huruf penuh, tadika, tadika, taman didikan kanak-kanak, ataupun สถานที่บ่มเพาะ, atau panggil tu ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก dok panggil. Geno, supayo ini budok akan menjadi satu generasi di maso lagi akan date depe hari, pengganti bagi ore tuo hok ado pado hari. Samo ado dari segi nok tadbir masyarakat, nok tadbir masjid, nok tadbir tadika, nok tadbir sekoloh-sekoloh, dan seluruh tadbir dale qaryoh masing-masing perlu kepado kito ni pero belo pado benih begining lagi doh. Kalu alamat gelak atah langit, tak lamo uje nok turun. Kalu budok generasi hari ni dok jadi tak nok betul re doh, tak betul reda doh, dok jadi ke hala ke tak amuh kepado agamo doh. Lambang-lambang peceme alamat-alamat kato kapung kito lagi akan date, nok hedak kepado luroh kegelape. Sedangke agamo minaz zulumati ilan nur, daripado kegelape kepado cahyo terang benderang. Mako ore nok menetak, ore nok กำหนดทิศทาง atah dasar usaho, iaitu ibu dan bapok yang ado pado hari ni. Kato nok kona kapung kito lagi akan date hedak ke aroh mano, mako mengikut keadae rupo caro yang kito betul di hari ni. Kalaulah lauka susune nizam tartib yang kito susun di hari ni rupo-rupo ke aroh kebaike, mako insya-Allah summa insya-Allah tak lamak bangak kito akan tengok kapung kito akan dapat kebaike. Tapi kalau lauka, kalaulah jale ne, susune, tartib, nizam yang kito susun pado hari ni kepado aroh kegelape, Tok lamak banyok jugok kito ake tengok dale kapung kito, dale qaryoh kito, dale masjid kito, hatta sapa dale rumoh kito sendiri pun ake bejupo denge kegelape yang kito seko tok sapa. Sebab tu penting setaro mano anok yang soleh terhadap duo ibu bapok, buke hanyo kehidupe dunio sahajo, bahke seteruh sapa ke alam syurgo Allah Subhanahu wa Taala nanti pun kito perlu kepado anok yang soleh. Kalu tanyo semuo kito ore ibu bapok nok dok kepado anok yang soleh, semuo kato nok, supo cikgu kito tanyo sakni. Pah tu kalu kito jadi anok, kito tanyo kito sendiri, adokoh kito nok jadi anok yang soleh ataupun solehah? Kito nok jadi jugok. Takdok satu ore ibu dan satu ore bapok nok kepado anok derako kepado mereko berduo, dan takdok satu ore anok pun yang sanggup nok jadi anok derako pado duo ibu bapok, takdok. Kelimoh kebaike soh kato nok wi temung sungguh, bahke denga mipi pun tok amboh. Ngiga kato anok bunuh mok tok amboh, semaye jak mitok bejauh. Soh kato nok denga ore kecek mipi hudoh-hudoh pun tokse doh. Sebab tu anok denge duo ibu bapok dio ado hubunge ghaibiyah. Setengoh-setengoh hok paling rapak sekali, kaba kato anok eksiden mutu di keda jabak, mok duk rumoh ruboh peng. Kereto gi tepuh anok dale keda atah batah rayo, tapi mok duk rumoh denga berito ruboh peng. Tu panggil hubung kait masalah ghaibiyah. Ado hubung. Sebab tu, rupo saloh satu yang sayo nok kecek, corok, lambang, caro untuk dapak anok yang soleh, pertamo sekali, kito ore ibu bapok keno teke atah anok wi mengaji agamo. Jarok pertamo. Sebab itu adolah segalo ibu untuk nok tarik kebaike masuk dale satu diri ore budok. Kalu susune kito jauh anok kito daripado agamo, mako mulut kito laung-laung kecek, teriok, nangih, nok kepado kebaike, nok kepado anok yang soleh, tapi jale ne kito susung tu gi kepado anok buke soleh, mako tok dapak natijoh. Ha, sebab tu tahap pertamo sekali, jale ne yang kito susung keno pisoh, keno kace, keno usaho, sedayo upayo, kalu jate habih jate, kalu betino habih betino, wi anok kito ado asah pehe agamo. Sebab dale agamo ni, dio aja wi anok tu kena duo ibu bapo. Mako apobilo satu ore budok dio kena kato ini ibu dio, ini bapok dio, ketaate, kesayenge, penghormate, segalo seluruh belake tu, yo ake hinggak denge automatik. Sebab dale agamo three in one. Mencukupi. Tapi kalu lain pado agamo, dio kena sekada kato ni mek hok beranok dio, ni pok hok pero dio. Mako susune, jale ne, gapo tugah dio terhadap duo ibu bapok, dio meru meci, tok tahu doh. Sebab tu saloh satu tepak te kito yang kito nok tengok kato mundur di segi anok terhadap duo ibu bapok. Sayo dijepuk duo tajuk, kalu senaka tengok nge maso, supo takde. Neh. Pasal apo sekaro pun, neh, maso ni maso. Satu ore betino, dio raso dio pehe setaro mano kesusahe ado satu ore anok, lebih banyok pado satu ore bapok yang pehe terhadap satu ore anok. Simpule mudoh-mudoh kato, walau 10 kali hidup, 10 kali mati sekalipun, pok tok beraso pehe setaro mano mok pehe terhadap anok. Sebab hari ni ibu sebagai sare, sebagai kelompok, sebagai barisak yang paling penting daripado bapok berlipak kali gando. Hadis Nabi sebut lagu mano? Di antaronyo sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam tanyo, "Ya Rasulullah, gapokoh amale yang Allah suko?" Berkato Nabi, pertamo semaye awal waktu. Selepah tu pulok, sahabat tanyo pulok, Nabi kato buat baik denge ibu. Summa, kemudie tanyo gi lagi, Nabi jawab kato buat baik denge ibu. Summa, kemudie Tigo kali Nabi teke kepado sahabat suruh buat baik terhadap ibu. Kali yang keempat baru naik kato buat baik terhadap bapa. Sebab tu kalu mati pok, ado mok, anok insya-Allah selamat. Kalu mati mok ado pok, anok pakai sudoh kijo mari. Ado hok jago baik pun buke atah lafaz jamok semuo dok, tapi dok tengok setengoh daripado setengoh. Golek-golek ke nok jadilah. Sayo nok start daripado satu ore budok. Satu ore bayi. Kito ambeklah satu ore mok. Apobilo Tok Ime akad nikoh satu kelamin laki bini, "Ya Ahmad, aku nikoh akan dikau dan aku perkahwinkan akan dikau," Tok Ime kato. Deh, dengan Siti Mariah binti Abdullah kito buh ke kato. Berwakil wali bapoknyo akan daku dengan mas kahwin banyak disetujui. Kerak Tok Ime pecek tange, hok jate pun selalu aku terimo akan nikohnyo dengan isi kahwinnyo banyak tersebut. Sudah. Di situ digelar kato laki bini. Kelamin. Selalu bile satu, ชีวิตคู่, dibile kato satu pasange hidup, selalu kijo buat, cari make, berumoh tanggo gapo, tibo-tibo gi mengandung satu ore betino tadi tu, start daripado satu ore. Kalu nok turut bile sungguh, pah-pah doh 2 je tak cukup ni. Daripado benih nok sapa ke tuo pulok ni, tapi kito gi turut maso deh. Yo teseng dah mudoh ni. Kalu start tengoh male tak dok teseng, malah main tu. Kalu start piye ni teseng target ke be zuhur kito beradu, dak pun belum zuhur sikit-sikit. Kalu tengoh male sudah. Nok sapa teseng pulok subuh jauh. 4, 5, 6 je tak lah anggap kito pun. Demo sedak anggap demo duk bawoh. Kito duk pere nok gi denga suaro kito lagi, duk padu suaro budok lagi. Tu buleh main ke? Di antaronyo, apobilo dilekak deh, kalu jame dulu buat gi moh tok bide. Gaga jamoh kato ado doh sebule ni. Kalu la ni panggil ฝากครรภ์ perut, kok klinik ke, kok rumoh sakit mace-mace lah. Start jak di situ nok oyak teko lebih ibu setaro mano terhadap satu ore anok, apobilo dinamo kato mulai mengandung, perasae, kesusahe, kehidupe bezo beruboh teruh daripado mulo menikoh lah. Mulo-mulo menikoh serenok lah, sedak lah, bejale honeymoon situ, honeymoon sini. Deh, genau gi mok sedaro, pok sedaro, hok jate pun gi tunjuk ni bini dio, hok tino pun gi tunjuk kato ni laki dio. Deh, maso tu ikut gapo, serbo jadi manih. Gulo telajok gare pun tak apo, manih. Siro pise telupo pusako pun tak apo, manih. Buat teh o telajok subuk pun tak apo, sedak. Serbo ikut buat, panggil maso tu zame keamase. Maso kemanise maso tu. Tapi ngan rekah maso apobilo digelar kato lekak perut, serbo setengoh ore tu bahu pun tak leh doh. Mari Allah. Bahu gulo sedak jadi nok mutoh. Hok tak biaso teriok jadi manjo. Hok tak biaso mitok nok make jadi nok make, nok make buoh sagu, mace-mace hal. Digelar kato satu ore wanito mulai mengandung terhadap satu ore anok. Pok duk sedak lagi. Pok ado yaping pok. Neh, kalu buleh sore lagi, dio cari anok bini duo yo. Mok ni mula-mula susoh doh. Mula tanggung perasae kato aku akan jadi satu ore ibu bagi satu ore manusio pulo. Sebab tu Allah sebut, wa qada rabbuka alla ta'budu. Di mulo ayat Allah sebut kato jange kamu, Allah lare. Jange kamu simpati. Alla ta'budu, semoh selain daripado Allah. Mulo palo ayat. Selepah tu hubung wa bil walidaini ihsana, bersangat tewak baik. Allah suruh baik, wa bil walidaini ihsana, duo ore tuo kamu, kato ulamo di sini, mari ibu dulu. Sebab ni, anok umur sebule dale perut benih yo baru, buke umur ore lagi, benih. Turun pak dale rahim ibu, selalu satu ore betino mulai terimo segalo kesusahe mari. Mari pening palo, mari luga perut tak lalu nasi. Bahu tu tak leh, tengok ni pening, nok gi jale jauh, susoh. Mulai susoh doh. Tuka hari jadi minggu, pindoh minggu jadi bule, jakoh masuk bule kuwo ko berak. Yo ko susoh mato lah tu. Sebab ore betino maso hidup dio tu sikit sangak yo maso sene. Semaso dio anok daro sapa ke rumoh mulo-mulo. Apabilo dio mengandung tu, dibile kato pitu kesusohe mulai timbul. Abwaba, abwab, buko pitu kesusohe doh. Buke dio nok kepado kesusohe, tapi oleh kerano Allah capok dale peruk dio satu ore manusio, satu ore benih yang dio keno tanggung, mako mai kesusohe. Tapi susoh kito tak samo denge susoh Siti Maryam. Susoh kito ado tok laki lek kane, ado ibu bapok lek kiri, ado jire, ado keluargo. Tapi susoh Siti Maryam beranok pado satu ore Nabi Isa, digela kato Isa Ruhullah, satu ore diri-diri konek-konek, tak dok tok bide, tak dok apo belako sekarang pun. Duk di teratok. Satu danga lek belake Masjidil Aqsa, sebab satu ore Maryam ni anok sedaro pado Nabi Zakaria, tak silap. Semaso Nabi Zakaria duk bersih, duk jadi tok siap sejik, dio pun duk main dale sejik, satu ore berjuruh. Siti Maryam ni, kak ye ni satu ore betino yang solihah. Tak tengok jate, tak main Facebook, tak main โทรศัพท์, tak duk tah gere, tak dok jale nak, tak dok belako. Juruh. Lamo-lamo dio besa, dio bakuh mari ado daroh bule ni, dio royak ke pok sedaro dio, suruh buak teratok. Buak satu danga, satu bampak kito kecek kato, lek belake masjid. Masyarakat ore maso tu kito kato kalau lah dale kampung Lubuk Batu pun terkenal kato Siti Maryam ni satu ore betino yang berjuruh. Tepak nok royak, selagi nok royak. Juruh. Lamo-lamo dale berjuruh dio tu, Allah Subhanahu wa Taala kanok wi Siti Maryam ni mengandung pado satu ore nabi, hatta Jibril gi siup ruh masuk. Lamo-lamo tubik mai napok tere. Ore kapung tengok. Yo perangai ore kapung ni kalu ngah ore berjuruh yo perati. Perati kan? Perati nok juluh bilo. Duk berjuruh lamo napok ni. Ha, yo ciah lah kok tu. Kalu hok tetu lobe tak pado apo doh ni, tak dok berbanci dulu doh ni. Kalu ado hok berjuruh sore duo dale kapung yo perati. Napok daroh besa, napok katuk muko tinggal mato duo te ni kok mano ni. Ha, yo perati, satu kerijo. Ha, yo cek tengok tu. Supo senara doh. Ado setebuk seputung kale duk atas perati, napok nak mutu gi doh, nok gi mano, nok gi mano, nok gi mano. Kecek. Ha, kalu lalu depe rumoh yo tah gere tak dok hal lain. Sapa ore gi, ore kelik. Ha, kelik lah, kelik lah. Gi nak apo ko? Tak leh main napok daroh ite, napok mato tu tak leh main lah ni. Ha, satu kerijo. Mako ore di zame tu pun kerijo lah ni doh. Tak dok pelik zame lah ni. Neh. Kalu duk kotah gere bapa habih semakuk colek, semakuk colek, habih sutih pa, sutamboh sutih pa pulok. Tak dok pelik sikit ni. Yo dulu yo ado doh lah tu. Kalu sah gi beli ike, tah kereto ike, sakuk jabe ike tu kerawak, hati buruk make di kerenggo, tok laki kelik motong, tak dok nok make lagi. Ha, galai. Baru caro hak ore yo baru. Yo bek dio doh. Mako manusio di zame tu sekalipun, yo tengok kato ye, geno napok terik peruk. Siti Maria kato dok. Mugo Siti Maria sendiri tak khabar lagi kato dio tu mengandung. Tak tahu lagi. Lamo-lamo denga rekah cerito beterik molek, ha, ye, napok duk ibadat dale teratok. Geno bok tubik peruk ye, peruk besa nga piyo ye, Siti Maria dok, ye dok. Mugo dio dok sungguh. Tepak nok royaknyo, apabilo date sakit peruk mari, Allah Taala hata duo ore bide daripado langit untuk berbide Siti Maria tadi. Tu nok royak kato susoh dio tu, tak dok hulu, tak dok hilir, tak dok tepak gatung, walaupun satu ore manusio pun tak dok. Kelik mari pado susoh kito, ado keliling kelalok dok ore. Siti Maria beranok pado Nabi Isa tak dok ore gi tengok, kito beranok sore mulo-mulo sekerak kapung bawo kereto gi. Sake rumoh sakit bomo lare tak gi masuk, rama telajok. Ha, mugo bini tok nebe beranok ni. Deh, tak gi tak leh lah. Deh, kalu ore tamada, ore motong toh, tak apolah, ko ati kelik rumoh tu ko gi tengok lah. Bo lamo-lamo, ha, galik nati beli ma kito gi. Lamo-lamo nok buleh jale doh. Tak ade weh kito yo kato. Tapi Siti Maria tak dok ore gi tengok. Kelik pado kito, apabilo lepah pado 3 bule, nak gi sapa 4 bule, dio bersipak. Celoh-celoh tu bagi ore ibu keno jago make ni. Soh kato hok hare, soh kato hok makruh, hok subhat pun ulamo tokse wi make. Sabab yo ส่งผลกระทบ pado anok. Yo ake hata kuaso, hata, yo ake hata akibat maso anok beranok tu duk. Yo suruh make ni sunnah. Apo panggil kato rutab, buoh tama di antaronyo. Inab, zabib kering, laban, susu. Hok buleh. Hok kito sunat make. Pah tu pok pun keno mulo kijo doh tu. Buke pandai wak tingga dok situ tu, mulo baco Yasin wi anok denga, baco suroh Yusuf wi anok denga, supayo mok beranok mudoh. Banyok doh. Pok keno jago amale doh. Phung keda kopi kelik mari. Phung keda kopi kelik mari. Pah tu, nati nok bino, nati nok betuk maso nok beranok tubik tu, ore panggil สายเกินแก้ doh. Telewak doh. Tapi tok lewak lah ano lagi. Kodi-kodi ni buleh lagi betuk. Apobilo bersipak cukup 4 bule, tuka bule jadi minggu haid bule yang kelimo, lehe pun ko teruk. Make tok leh, tidu tok leh, tidu pun keno jago takut anok tekapik. Keno duk ule rumoh sakit, ule อนามัย lepah sebule, sebule, lepah sebule, sebule. Habih perasae doh. Taruh doh bele-bele. Cukup 9 bule, nok hidup ke nok mati, mok tok tahu doh. Setengoh ore beranok tubik anok selamat, mok mati, mati beranok pun ado. Setengoh ore kua tubik mati anok, mok hidup pun ado. Setengoh ore mati keduo pun ado, setengoh ore hidup keduo pun ado. Hok tu mengikut qada qadar daripado Allah Taala. Tapi hok kito nok royak syariat jale ni kito gi. Apobilo situ doh tu, yo mari manyo, mari merak mace-mace, sapa tai bomo nok kato nok beranok. Dulu tok bide, turuk tok bide. Bapak sakit peruk, tok laki sipe rebuh air hangak, tok tuo pun mari akik tabe, hok tino mok, hok tino pun sipe cari kayuk pi, penuh. Kalu zame dulu, beranok tahu rumoh tinggi, rumoh kayu. Turuk tok bide. Oh, zame tu cak sika kayuh, sika lale. Tok terosak apo zame la ni, tu kewe nok buleh sapa, tu tak ado roh doh. Doh. Jale kaki, tok bide jale kaki. Nok muat sika takut, tok berani. Galah kali make pine bibir mulut meroh nyalo tok bide tu. Ha, nok gi. Doh, sipe kali, sipe puse jale kaki. Pah tok bide tok duk depe ore rama, duk lacuk-lacuk kapung, duk hujung-hujung. Nok buleh sapa mari kawe. Kawe ni ngemak ci peluh basoh, ngucak tak ado reti. Tok bide ba sapa mari. La ni sene, pak, sakit peruk tu kereto เทศบาล lalu doh, kereto กู้ภัย mari ambik gi rumoh sakit. Tere tok tubik beloh, mudoh la ni. Tamboh bomo la ni tu. Napok tere ipo woh timun nok beloh lalu, nok belaja. Pak sikit beloh. Kalu dunio zame dulu, Allahu Rabbi wa Rabbukum. Tok bide pese ngemak mek, ngemak mek situ tu bergada nyawo. Duk taruh tok laki duk gi mari, cetok tok lekak, berdiri bejale, bejale tok leh, duk, duk tok leh, ke nok bangun, bangun nok gi masuk tengok tok leh. Jadi saloh boh. Sepuh lekak nasi tekok doh. Serabut tahu rumoh bini duk ngemak nok tubik pado anok, kito hok tanoh pun saloh boh doh. Gada nyawo doh bele-bele situ. Segalo urat sarak kato ulamo, beratuh se urat dale tubuh bade satu ore ibu. Nok tere, nok ngemak tubik satu ore anok ni, habih-habih se mati. Perasae ni, satu ore jate walau 10 kali hidup hok sayo royak sakni, 10 kali mati sekalipun, yo tok ake beraso sapa kiamat. Kalu bobo hok ado nok raso sikitnyo, ore jadi kari. Tere kecing nok tubik batu, jale kecing tu habih gamo. Daroh meroh. Kare batu sawoh puluk yo baru tu. Tapi satu ore ibu nok tere tubik pado satu ore anok. Allah. Habih-habih gamok tu. Sabab tu kelebihe ibu pado satu ore anok, satu perasae yang paling hebat sekali. Kalu kelik pado zame tok bide, ngemak doh gatung tange lagi, ita mato belalok, jare-jare celek, tek peje, tek riok habih cekak doh, peluh basoh. Habih. Kua tubik mari tok bide sambuk ni satu neka denge satu la kain laping warno putih. Gaga mok kaba dok lagi, kaba. Tando kato tok mati lagi. Kalu pege napok sejuk, napok senyak, napok dio sudoh. Nok ambik berito gi royak tok laki tanoh pulok kato anok selamak tapi mok senyak weh. Tu pun satu perasae berak muluk nok kecek. Apabilo sapa situ doh, beranok mari pado satu ore anok, digelar sebagai panggil satu waladin, satu buyo, satu เด็กทารก, satu budok di masa tu aboi. Kalu mak saleh kato aboi. Satu budok tu warno putih semo, putih luweh. Seroh kepado satu ore ibu, satu ore bapok, nok cak, nok somo, nok kelek cak namo atah diri anok tu, seumpamo satu warno kain yang warno putih. Buleh nok cotai meroh, cotai hite, cotai hija, cotai biru, mengikuk kehendok susune ibu dan bapok dale rumoh tanggo. Sekoloh belum lagi, supo cikgu kato tadi, rumoh tu seoloh-oloh sekoloh yang pertamo. Ibu dan bapok guru yang pertamo. Belum nok mari di tadika, belum lagi sekoloh, belum lagi pondok, belum lagi mano lagi. Tibo-tibo kua tubik tok bide kato jate. Mok sega. Cukup belako deh, cukup belako, kaki tange mato kepalo tak dok cedero, tak dok cedero doh cukup. Mok satu ore mok, tak tanyo doh dio sakik setaro mano, daroh tubik banyok ke sikik tak kaba, tanyo anok dulu. Nok royak tu, separuh nyawo dio tu tahok atah anok abih doh. แก้วตาดวงใจ. Kito semuo biaso jadi anok hok duk sini ni. Allah. Dan kito sini setengoh-setengoh jadi mok mari doh. Tubik kua, kua mari selalu mok ambik, mari tok dado untuk menyusu. Mok tak dok minum, tak dok make lagi. Bagi kepado satu ore anok, nyusu doh bele-bele. Selalu tok bide pun sapu, basuh gapo kalu mok sakik. Pocok ubat gapo. Pah tu situ tu buke sudoh dok lagi. Anok dale kain lapeng, anok dale nu. Mok tuku. Belake hanyik sebab ape baka zame dulu. Allah, mujahadah sungguh. Bok berak tak keloh doh. Tubik doh weh, ha, cetok dah kopi dok po, ha, kawe beranok doh, anok jate, oh, saye, anok mulo-mulo. Deh. Berak doh. Mok gak tuku lagi. Pah tu make. Allah, ike serah eko. Nasi ike serah eko, duo perkaro tu. Air masok. Tuku atah danga buloh. Tuku gawe Malaysia. Dio atah danga buloh, tuku denga batu baka api. Tuku panggil tok bide jamoh urak tuku, tuku. Lamo mano? Duk atah gere sajo 40 hari. Duk belo satu ore budok yang dio beranok tubik mari. Setak mano? Setak jak peruk besa sebule gi bile sakni. Sebule lagi. Belo mengasuh, belo mengasuh, belo mengasuh. Mok make pun tak sepeno, tido, tido tak sepenuh mato. Bungo anok tepak mok basuh. Poho mok sebagai jame, jago male mato jadi dama. Kua, kua tiok tengoh male, mok bangun tengok, pok duk gerok ngeruh kaki. Jago jugok pok pun. Jago kokok mai tengok, ado sekuk-sekuk pok gomo weh. Pas sekuk tawa cicoh tek oh. Make. Lakon ni, ni kalu hok rung la ni tak ade kena. Rung la ni lagu mano? Pak kua tubik pocok sejarung, minum air batu doh. Hok tutup lagi duk gi tak kelik tu. Dulu jago sungguh. Segalo urat sarak kemah sungguh. Rebuh air le puyung, tok air le puyung. Kalu nok make air sejuk, buh air le puyung. Make minum sikik-sikik. Nyamok tak leh hinggap, lalak tak leh hidu, duk dale perekuk saye. Tapak kaki, duo tapak kaki tah muko mok. Ore tuo kato, walau henyi demo pun rajo kito. Jahe punoh lobe setaro mano ore kapung ca, setaro kapung kato satu sapoh masyarakat pun, anok kito situ. Tak dok kato perasae beci mai leh hati, tak dok. Nok mure sikik-sikik perangai tak reti tu ado lah lebih kure. Tapi bagi ye hati saye sepanjang mulo beranok situ. Belo lawe, pero lawe. Bobo nok selek nok riok ha mok bangun. Bobo nok make anok riyak, ha mok tingga tolok bingek, herek nu. Ni kehidupe satu ore ibu terhadap satu ore anok. Sebab tu hadis Nabi sebut kato, syurgo yang kito duk bile kato 10 kali dunio, tertakluk boh tapak kaki ibu. Redo ilah. Redo Allah Ta'ala bersifat denge redo duo ore ibu bapok. Kalu satu ore ibu, satu ore bapok puah hati terhadap satu ore anok, mako Allah Ta'ala pun redolah atas satu manusio. Kalu ibu bapok tok redo, ibu tok puah hati satu ore anok, tapi ibadat besa Bukit Uhud sekalipun, mako ibadat ditolok. Allah tok pande ibadat selagi mano ibu tok puah hati terhadap. Ni mujahadah, susoh payoh duk bile sakni. Apobilo besa panje mari, anok pana mulut panggil ma, kalu sah ming, ming, sah mek, mek. Pana mulut doh. Pana toteh. Pana teriok kato mek lapa, mek nok pek. Lamo mano duk pek tu? Sebut dale kitab kato 30 bule, bermakno kato 2 tahun, 2 tahun setengoh. Nok lepah pek sapa keno tumbuk kulit duku. Ha, nok lepah. Tek bate woli. Ha, dulu. Lani dok, mak tuah holo pek duo. Deh, holo holo masak kali hidung tengok. Tange sebeloh pecek terosak. Takde mok banyok kijo. Cocok terosak lele holo pek nok bele-bele. Deh, masuk bele mato berak. Susu panah. Ha, deh, holo. Sebeloh tange holo anok, sebeloh tange jamoh terosak. Ni dunio lani. Dulu dok jago sungguh. Tawajuh ihtimam pado satu ore anok, ambik air pucuk lagi. Kalu kito tengok lutong, sayo biaso jale oleh hotel duk pondok, lutong. Gatong cik anok dio tok lepah doh, doh pucuk. Apotoh lagi satu ore ibu, satu ore manusio, satu ore insan yang ado otok kepalo, ado pikire, bersangat terkasih pado satu ore anok berlipat kali gando. Apobilo besa panje mari, pakat cuk masuk sekoloh kito kato, panda kecek doh, panda mitok doh, panda hungga, panda belari doh. Gi sekoloh kelik tengoh, gi make nasi rumoh. Pete kelik saleng, gi mahang, gi bejale, gi gapo panda doh. Besa panje mari, besa panje mari, sapa 4-5 tahun masuk sekoloh. 4-5 tahun, 7-8 tahun, 9 tahun, 10 tahun golek tempat kito, habih sekoloh ประถม umur 12 tahun. Setak je umur 12 tahun tu, nge budok dunio lani. Jadi kiro jame dulu. Jame 19 baru jawi maning lanye lubuk lagi tu, runtu tok ado tu. Runtu tu 20-30 tok nak tepo lagi. Tapi rung lani umur 12 duk kelah 6 tu, panda mahai terosak, panda wak mutu tu, mula tengok mato lawe mok doh lah. Dunio lani. Terhati pado make neh hok mok ngandung tadi. Jagi kelik belako tu. Kalu rezeki hare hok pok kerjo luar rumoh, pok kelik masuk dale rumoh, beli berah, beli tepung, beli make neh, beli mok make maso duk ngandung, denge sebab rezeki yang hare, anok ni akan tubik mari lawe ibu bapok lagi akan date. Kele-kele dio maso duk pelik. Kele kereto kalu maso duk pelik dio campur banyok plastik pado besi, soh kato nok sugung kereto gudang, tepuh pakai pak tube sudoh doh goreh doh. Besi lembuk. Kalu rezeki hok usaho tu halal, molek putih bersih sungguh. Anok tubik mari, tok kenal denge soro pok, napok mok jeling tok nok tunduk muko doh. Tapi kalu rezeki yang hare masuk dale perut mok maso mok mengandung, anok tubik mari, soh kato mok nok jeling, pok jerekoh pun lawe lagi. Akibat natijoh tubik mari, sebab make neh kito usaho wi ke dio jugo. Apobilo tubik kelah 6 mari, ma kato, "Dek mak, deh, gi duk pondok apo, mak kene lah tok pake duk pondok apo, piyoh putih, putih mai-mai manyak sejik mo kito ni." "Tak mboh, mak, ore nok ngaji kolo siye." Mula ado perasae gadah, perasae denge ibu bapok. Ayoh kato, "Dek lah, gi duk ngaji tahfiz Mekah ko. Ayoh suko lah denga tengok tok ime terawih mai bule poso sedak baco. Kalu jadi anok ayoh, apo, anok ayoh jadi pek ayoh mudo sungguh lah. Ayoh nok ngaji, ayoh ngaji diri tok seh." Deh, ayoh gi duk di Mekah ke tak mboh. Ore nok ngaji uleh. Ngaji uleh malah jadi budu sungguh lah ni. Deh, gi pagi teh budu tok cukup lah. Lepah budu pagi budu lubeh. Mugo ngaji uleh. Pah tu ado serupo ule. Ule petang mudo, ule jering camoh, ule huruk belago, serupo ule tu jale. Malah aku wudu sungguh lah. Apabilo royak nasihat molek tak reti dayo pun tak mau dengar, pakso pun tak jadi, pakso ko punoh. Berapo tu umur 12 je baru tu. Belum baligh, belum sampai 15 lagi. Belum jawi lagi setengoh-setengoh budok. Tapi mulai bilo satu tak dengar perkataan ibu bapa. Tak mau. Tak mau rasa dah. Demo pondok-pondok sekat demo kito, kito rasa. Sabab dio napok doh rekang dio ngaji ule tu, lamo-lamo dio tok ule ngan kereto. Payoh lambat kelik gi derah dah tak ado bangun, dio mitok mutu lah, dio nak jadi kerjo dah tu. Dio nak jadi kerjo dah. Apabilo buleh mutu, ha, dio gi lambat sikit, dio kelik awal. Tubik sekoloh awal, sapa rumoh okey jugo. Ha, dio banyok betul sekoloh. Banyok betul sekoloh. Sabab tu piye gi semak, anok semak. Tapi piye ngaji, ibu bapok ngaji. Kakak อาจารย์ tu mari, ha, mak dio keno mari tu, di ฝ่ายปกครอง ni, anok tak masuk ngaji 2 bule dah. Ha, mok gi. Piye semak tu anok pun namo, piye ngaji tu mok pun. Ule sekoloh jugo. Sabab tu, apabilo sapa umur kelas 6, 12 tahun, masuk gi ngaji มัธยม kito kato. Yang sayo nok hari ni berasas dengan mengaji agamo. Apabilo ado asas kemah ngaji agamo, atah anu nok ngaji namo pun suruh dio napok lah. Tapi asas-asas yang ado agamo ni. Dek asas kito bubuh semin cak gajoh dulu. Atah nok akik nok bubuh semin cak ike, bubuh semin cak bungo laye pun tak apo lah. Ambik tapok di rumah dulu. Sabab satu ore manusio dio ado agamo patak, walau atah se kito zahiriah napok buke agamo sekalipun, tapi hakikat dio agamo. Sabab asas dio tutup dengan agamo. Tapi kalu patak tuoh dengan semin cak ike laye dah tak jale. Atah dio ado semin cak gajoh ke tak jale. Dek asas dio tak kena agamo, tak kena Tuhe, tak kena ibu bapok, tak pandai semaye, tak kena tadika, tak kena Quran, tak kena poso, tak kena hadis dah. Atah sikit lagi, dio berat tak keloh di kelas bikin halah. Dio gi sungguh, lebih-lebih lagi dunio yang maju ni, zame sains teknologi. Zame dunio moden, mau ni mati dinding agamo, moden mati agamo, apo gerah tu? Semaye be tak tahu mano, poso setahun sekali pun tak keno royak, dengan ibu bapok akan jauh rasa. Adab, akhlak, sopan santun, hormat, lemoh lembut, وقضى ربك, hok Tuhe sebut tu, إلا إياه وبالوالدين إحسانا tu, buat baik pada duo ibu bapok tak ado. Sabab tu apabilo besar panye mari, sapa umur 15, 16, kalu dio mengaji susun ni hok dio nok sungguh, pah dio nok mengaji sungguh, insya-Allah akan selamat. Tetapi kalu gelecoh re, silap jale dio gi, 18, 19 dio mula motang. Anok tino baik, anok jate pun supo. Dunio lain tak kato. Ore tuo kato ado anok jate supo ado rimah jate depe tanggo, ado anok tino supo ado telago jame bomoh. Yo dah, samo siapo buruk belako. Nok turun gi napok rimah nok make nasi telago jame bomoh. Tak sene perut duo. Sebab apo? Sebab asuh he didik kito tak keno. Rimah pun kalu tambah rata molek, tak ado cape po, selamat molek. Telago jame, kampung bukan tu, tak ado cape po. Sebab tu asuh he didik ke satu perkaro yang penting. Turut agamo mek mano? Maso tu benih dio bile doh, ado doa doh situ. Oh, kito dok doh. Kalu nok mundur gi lagi, nok gi bab lain pado caro perok anok, belum nikoh tu belum mok pok doh. Oh, mok pok pun terimo lah. Napok cok ngan kereto keng, kereto pak pitu mai depe rumoh. Kau kapo kak tengok. Iyo weh. Hok nok jadi natu kito tu. Pah tu gi mano? Ambik nok gi tengok cuk jala sudah. Oh, holok ike tawa kucing dak ado keno dah, kelik tekak tule sungguh lah. Deh, mok pok tu palo pengak adik nyo. Hok tuo. Doh holo doh bele-bele. Ha, mugo hok jate napok ado jale. Ha, napok lebih, napok kayo, khabar tok nok kayo di sano nah, ha, sudah. Tak apo budok lani bahaso dio. Ha, nok bahaso mano kito aja bahaso tu? Bahaso kito lagu mano? Bahaso kito nok ado buku tak ado menatu. Yo, ke lagi situ tu. Sebab tu caro betul penting perok anok satu perkaro. Mugo budok ni satu insan. Satu ore manusio lagi ake date nok molek ataupun nok baik, nok huduh ataupun nok jahak, bersimpati denge caro betul kito lah. Apabilo dio cuk mo 3 ke dio cuk mo 6 masuk มหาลัย. Ha, masuk ngaji kok Bangkok, ngaji kok nego, ngaji mano ikut dio lah. Tapi nok oyak tu, jale ni kalu tak dok asah agamo patok ake jadi lah. Dio mula ngaji, mula kena dunio luar, mula panda make, mula kena saing, mula panda bejale, mula panda make bare ni pelek-pelek sudoh. Dio ado doh. Dale perut dio masuk golai daripado agamo ado doh. Masuk perasae cema, masuk perasae itek doh. Umur 19 cuk mo 6. Doh semak ngaji Bangkok. Kelik lamo-lamo sekali, duk berek. Mok tanyo, geno teh ore ngaji. Neh, buleh ngaji tu dok geno khabar kato ustaz tu semuo. Panda-panda semuo mek. Duk turut ustaz, ustaz tu kesok yo kato. Buke ore sore semuo anok murid tu lako ke ibu bapok. Ha, narak dio sapa ustaz. Perkatae hok sani Allah Taala sebut kato, "Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma." Jange kamu kato wal perkato satu kato patoh sekalipun, tak wi doh. Perkatae uh. Hari ni kalu sayo kecek, kito suluh kato anok kito wak kito, tapi kito biaso suluh dok kato kito wak ke ibu bapok kito berkali. Tengok, oh, anok ku baik tu sungguh weh. Dok aku ngan mok ku gitu, khabar dok kito wak berapo kali. Yo ke dio titih ke ni? Kalu pok soro sedak, anok pun nok jakek nok menurung. Kalu tak hok sulung pun hok tengoh. Yo keno doh hok manuso tu. Kalu mok tok bide, tok nenek tok bide, yo turung mari sore-sore mano jadi bide jugo. Kalu ce tok bomo, kalu tak langih hite pun, palo hite pun turung mako nok cucu. Tapi kalu kito biaso derako duo ibu bapok kito, lega-lenge rama-rama anok kito pak limo ne ore, adolah Tuhe zohe satu-satu ore mano ake derako kito. Keno cek situ. Bo anok derako kito, kito paling murih. Kito supoh, kito maki, anok pun samo naik. Kito terlupo kato, aku dulu ngan mok ku tak dok molek lah anok jugo. Pakoh hari ni Tuhe podo wi anok derako di ku, supayo nok wi aku ni terisah diri. Wi aku balik hati khabar kato, ho, perasae mok tak puah hati ngan aku dulu pun, supo ngan aku tak puah hati ngan anok ku hari ni. Tuhe buat samo ade selalu. Geno tu, Tuhe saye kito, nok wi kito mikir, nok wi kito kisah diri, nok wi kito tobat sebelum pado kito mati. Tapi kito tak napok doh, duk napok anok wak kito. Apabilo besar panye mari, budok jate sakni belum lagi bining duk bile ni. Degree perasae murih ke mok tu ado doh 40-50%. Ataupun anok tino belum lagi belaki, ado doh perasae tak puah hati denge ibu bapok, 40-50% ado doh. Mulai สังคม di luar, mulai tak kelik rumoh, mulai make bare-bare hok tak pedoh, mulai kena masyarakat luar, kalu hok tino mulai saing ngan jate, kalu hok jate mulai saing ngan tino. Kelik mek duit, abah duit, mek duit, panda minto duit. Nok mutu tak dok mutu, tak leh ngaji payoh, lagi wak ngan payoh. Hok setengoh-setengoh napok mok pok ado duit, yo pehe kato yo minto keno buleh. Abah, oh tak naik doh mutu lah ni keno kereto doh. Ha, satu penyakit. Nok ke kereto doh jugo. Abah tak dok duit tak leh beli. Allah tak dok apo jua kebun bukit tu. Ha. Tak ado namo dio nok kereto harto doh leh. Panda mari doh. Apabilo dio ngaji มหาลัย, ระดับ universiti kito kato, ระดับ มหาลัย. Pi 1, pi 2, pi 3, samo taro nok cuk pi 4, 4 tahun. Samo taro nok habih 4 tahun, celoh-celoh tu serupo rage. Setengoh-setengoh anok jate, bok kelik saing tino jale rumoh. Piyoh weh, saing. Saing geno ngan ore tino. Dunio la ni maso dio, mek darak, mek tak tahu namo. Dunio dulu tak apo, dunio jale kaki. La ni saing mai jale rumoh apo dio, saing pulok pok loh tak kelupo. Ambik sakut rumoh jale nak kato pi surak bok kelik mari. Tak ado ore lagi hok tino pun sakut lupe mari jale. Kalu hok tino bok kelik saing jate. Allah, kok kelik mari pun, kalu kelik mari elok-elok gi sejik, tulung be sedak denga, buleh kiro. Elok mari teka weh. Pukul 10 tido ore tak bangun lagi, keno gerak. Hok royak ni, hok berlaku ni buke cerito mok ne mok ne dok ni. Tapi tahulah singkat dok buleh jadi. Deh, duk royak puak lain. Biaso berlaku doh. Apabilo sapa situ doh, kelik mari gapo ngaji tak apo mek. Wi mak cuk ngaji, yo mek sene soh wose, ha yo royak ngono. Lalu mek saro wi cuk tak apo. Ore ngaji 4 tahun, dio duk ngaji dalam 8 tahun tak cuk lagi. Ngaji pun tak tahu. Pah tu kelik royak umuk yo lah. Keno wak ngan, keno gi ทัศนศึกษา situ, keno bejale, aca nok go tu, aca nok go ni. Allahu Akbar. Mok kalu sah mota rumoh mota jugo. Uje sikit-sikit sapuh ke kampung. Kalu sah jua, jua jugo. Kalu sah nego, nego jugo. Ikut kerjo lamo supayo tunai ke anok-anok wi cuk ngaji. Dio napok doh bele-bele kalu anok ku buleh gaji 15,000 sebule, aku tu pes ne. Dio napok doh bele-bele. Tapi oleh kerano niat anok tak betul doh, niat mok pun tak betul doh, akhir sekali dio nawaitu yo tak betul, akibat itu baik tak betul jugo. Bo si pe cuk ngaji, satu ore budok mak, satu ore budok loh sani, dio bini ado rumoh tanggo. Cuk ngaji, make gaji dio pun. Habih harto tak sedio denge saro ngaji, habih harto pulo denge mak nok belanjo bini. Duo kali habih. Tak apolah, asal mak buleh make gaji yo. Tadi perasae tak puah hati ngan ibu bapok 40%, 50% doh. Apabilo tibo mari, hok jate mulai bini, hok betino mulai belaki. Seolah-olah bagi dio, dio kerak putuh denge ibu bapok. Cumo tak ado gi เซ็นสัญญา di apo kato kito ni buke anok dio ni dok. Tapi segi hakikat dio raso kato putuh dio. Dio ado keluargo keno รับผิดชอบ suku doh. Aku ado bini keno tanggungjawab doh. Mok pok belaki dio. Hok duk royak kato anok, apabilo anok sene make gaji, mok tu pe sene. Hok ni nok cari 100 ore payoh nok temu. Kalu anok make gaji 30-40 ribu jadi ครู, jadi bomoh sebule pun, denge asah tak ado agamo, mok pok sah mota, mota sapa mati, ruboh lecuk sehe mok pok. Biaso berlaku. Pah tu biaso tengok pun ramai. Hok ni duk royak segi anok ngaji make gaji, tak ado bile anok segi celebat denge dadah lagi. Baru anok hok bining turut bining yo baru. Ngaji make gaji, bining gapo terus liro. Duk suku. Mugo lah ni ore tak duk kampung, duk keda belako lah ni. Sewo rumoh, beli rumoh kok mano, kok lua duk nego caro demo. Mugo hok jate ครู, hok tino bomoh, hok jate sedadu, hok tino ครู. Ayo beselah tu. Mok pun nanti make perase tu lah. Nanti nge koya satu duit no, kok keno duit gaji diku. Ado perase itu doh. Lamo-lamo mati ngak nge ni. Deh, kok semut mati dale mise tu doh. Duk koya lah, tibo lah. Lamo-lamo sekali ore tepi rumoh pese kato, kaba kato mok duk deme. Tak apo pe, pun deme sikit-sikit. Mula, mula, mula. Hatta sapa rayo setahun sekali pun, kelik rumoh cetok tak ado panah puno. Allah, puah hati bego demo. Ha. Hok tadi, kalu kelik kito tadi sudoh kerjo. Tikah lagi pun selalu. Hok وقضى ربك tak ado doh. Sedangke ayat ni Allah Taala turun seluruh ore keno pakai. Buke khusus ore Isle sajo dok. Bahke lua Isle pun dari segi tok cak agamo Buddha pun ado aja kato ibu bapok ni satu ore เทวดา dale rumoh tanggo. Anok pakso keno buat baik terhadap duo ibu bapok. Agamo asing dio aja jugo. Apotoh lagi agamo Isle hok sungguh, agamo Isle hok suci murni, agamo Yahudi, agamo Majusi. Denge ore lain tak buat baik tak apo, denge ibu bapok jange samo sekali, mu setuh perasae duo mereko. Aja. Bo kaba lamo-lamo kato mok masuk rumoh sakit. Dio rama-rama tu ado anok seduk ngan mok pok tak gi mano doh jugo. Mek kato cubo tu ku adik, kato mek duk deme ni. Tu gi be, adik, Deh, mek duk masuk rumoh sakik ni, mek deme, mek nok make tu make ni. Allah, caro hok duk rumoh tu, aku takdok pun duk kerjo buat doh, aku pun ado anok bini sekat aku jugok sudoh. Mari. Kalu tak padu tengok, tandai tengok, denge mok mulo mengandung sebule lahe peruk doh. Sapa beranok mak tere tubik mari bergada nyawo tu, pade ke dok denge kito balah denge ibu bapok kito? Beraso pade ke dok lagi? Satu pepatah kato, seandainyo kito hadioh satu dunio, dunio suteh kito sore milik. Patut ambik dunio suteh, ha mek, ni hadioh aku nok wi pado mek, nok balah budi hok mek mengandung, mek kero, mek beranok aku mari ni, aku nok balah dunio suteh. Berkato ulamo, tu pun tak pade lagi. Dunio suteh. Kito la ni nasi kerabu basah pagi-pagi limo kok, beso ke dok bungkuh bawok kelik mok make. Maso anok haloh-haloh mok pok gi basah, make sudoh kelami nok gi motong tu, bungkuh lagi bawok kelik. Mok make nasi kerabu, bungkuh nasi lauk bawok kelik ko anok. Tak pade nasi, beli tepung lagi, buh dale jabe. Takut anok muma, takut anok lapa, buh pulok duit 30-40 kok dale jabe, sakuk tie dengo. Ngakok kak pohon, gerak kaki, weh, mek gi kijo dulu doh, nasi sakuk doh, tie. Tu satu ore mok wak denge anok. Sipe kelabak bukik kelami laki bini naik motong, naik wak kayu, naik wak kebun namo. Kelik mari tengoh hari, anok tak bangun tido lagi. Nanok ngide lain pulok tak make nasi tadi basi. Tahap ke ye tanoh. Nanok ngide lain pulok. Pok tak cetok di hide lagi, gerok anok mari doh. Genyeh mato make nasi. Allah, pujo sungguh. Tapi bagi ore anok apobilo Tuhe katuk mato hari, tak napok budi, kaca rupo kulik. Tak bile kato mok wak dio setaro mano, buleh besa panje setaro tu tu, tapok kaki mok beso hidu. Nyamok tak beso hinggap, lalat tak beso hidu, asal ke anok sene line, mok susoh payoh pun tak apo. Besa panje mari, anok pak limo beradik nok pero mok pok kelami tak leh, tak rok. Sedangke mok pok kelami, pero anok pak limo beradik besa panje belano. Sabab tu syurgo tapok kaki ibu pade puah hati. Mok belum sakik lagi, demo huduh-huduh. Lamo-lamo demo royak kato mok duk sakik berat, duk sebut nok tengok tu. Mai mikir, keno kelik doh bekali. Royak ke bini dio. Gi doh kito kelik tengok mek ni, bui kato mek duk sakik. Be nok kelik, be kelik sekat be, kito tak mau kelik, kito tak ado. Tak apo, be nok kelik. Kelik nge mutu di, kito nok gi kijo sudoh. Rapah lah setengoh-setengoh. Kelik anok ke tak kelik, kelik lagi. Kelik pun teruk, mok tak kena lah. Mok tak kena. Sabab tu berlaku satu kisoh zame Nabi sallallahu alaihi wasallam, satu ore sahabat Nabi dekat-dekat nok mati. Hebuh napah hala ke tubik banyok pado masuk. Doh. Ore jamo ucap. Hiling palo piah tu. La ilaha illallah. Ore talkin kelimoh atah palo. Hiling palo piah. Sedangke satu ore ni satu ore ahli ibadat, semaye denge Nabi, berdaping diri denge Nabi, duk Masjid Nabawi. Wak amal tak putuh lah kito tu. Wali masjid lah. Ore jamo kelimoh tak mengucap, panggil Nabi mari. Ya Rasulullah, tak mau mengucap. Nabi gi jamo pun tak ucap, hiling palo piah. Nabi selak mikir kato ado sesuatu amale namo ni, hok duk jadi telekak nok ucap kelimoh tak leh. Cek gi cek mari, kato dio ado derako pado satu ore ibu. Derako pado mok. Nok ucap kelimoh tak leh, dekat nok mati. Mako Nabi royak sahabat gi turuk mok dio mari. Mako wak teh kepado mok dio tu ngajak nok gi tokse mari. Tokse maah, tokse mari, tokse belako. Dayo kok tu tak jadi, royak kok ni tak jadi belako. Nabi kato gini, ambik kayu api. Mok pun dengar kato Nabi nok ambik kayu api, nok wak apo, nok baka. Nabi kato pado Allah Taala baka akhirat, baik baka dulu dunio lagi doh, sebab api dunio ringe pado api akhirat banyok. Selalu mok tak jam, tak apolah aku nok maah. Lepah pado mok maah tu, Nabi talkin kelimoh, buleh mengucap doh. Nok royak kato, walau banyok mano amale kito sekalipun, Allah tak nilai, Allah tak pande, selagi mano mok tak redo. Sabanye mari kelik mari duk kaki mek. Mek tak kena doh. Mek raik separuh. Selamo mek duk sebuk, mek duk panggil, mek duk nok tengok, mek duk nok kena, tak ambo kelik. Tokse, tak ade kerjo sebuk wak dalih gitulah dalih ni. Kalu ore rajin make rajin-rajin, keno becung situlah, kek ado kurak sinilah. Berbagai-bagai usaho-usaho hipo mari nok wak koang, wak dalih kato aku tak leh kelik tengok. Ambik dah raso ibu. Ni tak kelik mari, apotoh lagi lawe, apotoh lagi wak sakik hati, apotoh lagi wak nyekso mok, apotoh lagi. Tak mau kelik. Kelik mari dio kato tak ado doh weh. Meninggal. Sapa di saat tu, perasae kito walau dunio hok kito sebuk saat ni sute dunio nok hadiah sekalipun tak ade lagi. Kung kedok lagi. Kito besa panje mengaji cuk hari ni, ado harto bendo sako kito buleh tupe make, tupe wak kerjo. Ado bekah rumoh kito tupe duduk, tupe tido hari ni, denge sako ore tuo tinggal kito tu, nge kito balah budi ni maso pade kedok lagi. Setengoh-setengoh ore mati pun tak kelik. Naudzubillah min zalik, sungguh waliyadzubillah. Minto jauh sungguh. Ore tuo kato, anok-anok mano derako pado ibu bapok, cai make tak direjak ore tuo. Sungguh. Kayo hebat setaro mano pun akan bergerak satu maso denge sebab perkatae mok. Doa hok tak ditolok duo tigo perkaro. Pertamo, doa ibu bapok terhadap anok. Yang keduo, doa ore keno zoleh, tapi ini nok kecek doa mok pok. Paling hebat sekali. Pah tu, beraso pade dok. Mok pok caro kito maso kito sakik deme, mok gesak. Suak nasi lecek, mok beso suak. Dunio dulu kain lapeng. Tigo la, pagi sela, basuh bungo, bobo kering, ambik hok tengoh hari pulok paka. Buke dunio pampers lani dok. Lani dunio pampers. Dunio listong. Dunio perok anok denge no paka spring. Dulu no kayu. No kain lepah. Kain lepah paka, beso wak bedak anok. Beso wak no ngasuh anok. Setengoh-setengoh ore kerabat Bukik Galah anok tah belake. Gi menyedo wak bekah rumoh, tane padi, tane ubi, tane jagung, tane paga, bagi anok tah gere. Lani dok upoh ngasuh. Kito hak pak mok pok kerjo berat. Sebab tu perasae kasih saye berbezoe denge dulu denge lani. Dulu ore mengaji tak banyok mano, tapi nok cari anok derako pado duo ibu bapok payoh. Payoh nok temu. Lani mengaji banyok. Berlipoh ruoh ilmu. Ilmu pondok, ilmu sekoloh, ilmu tahfiz, seluruh ilmu. Tapi budok-budok dunio lani banyok derako pado duo ibu bapok denge rupo sengajo baik, rupo tak sengajo pun banyok. Beso berapo kali kito talipon tanyo mek, make nasi dok lagi lah. Tanyo lah, ado dok lagi. Apotoh lagi, patut ibu bapok meninggal lah. Mok pok kito habih, hancur lah, mati lah kubur doh. Berapo kali kito gi ziaroh kubur ibu bapok kito? Berapo kali kito akik tange doa pado ibu bapok kito? Caro anok yang soleh. Sebab tu kito raso mari doh aku ni pelak doh nge ibu ku bapok ku, mako kito jange holok wek anok kito pelak kito ni. Selapeh jadilah. Kesalahe hok lepah, ambik wak pengajie supayo kito didik anok kito, jange jadi rupo serupo kito nge ibu bapok kito. Sebab tu ado serumah, ado gapo sikit sebanyok. Sebab ni sayo mengajar di tempat Babo Zu, ado talipon tanyo mai kolej di Segoro. Kato yo ni baloh lamo doh denge mek yo. Pah tu buleh dok yo nok minto maaf? Ha, kan tak leh wak apo. Buleh. Pah tu nok minto maaf, tokse gi. Ha, yak rekoh pelan-pelan. Nok minto maaf nge mok pok, tapi tokse gi rumoh mok pok. Ha, kato mung duk situ, mung tokse gi kat mok pok, mung ke mok pok ku. Tapi caro nok minto maaf, walau berapo kali saloh sekalipun kito anok, gi cari ibu bapok. Buke satu caro yang pelik. Dio nok bagi lebih tak lebih kito anok, dio momong. Bagi lebih kato ebe buleh bebah. Susoh piyo nok sen surat tanoh tu yo. Tapi beradu lebih nge mok pok ni sudoh kerjo sungguh. Yo tak bene kito lah sapa kiamat, sapa akhirat sekalipun, Allah Taala akan panggil. Hei si anu bin si anu, mung ni anok piyo, sapo ibu mu, sapo bapok mu, kito tak cari mano. Nok kito tak cari mano. Sebab tu bagi ore ado ibu bapok, Untuk kito nok jadi satu anok yang soleh, jagolah mulo mereko biar baik. Lagu mano rupo ibu bapok wak kito maso haluh-haluh dulu, mako lagu tu lah kito akan wak ngan ibu bapok. Saloh perasae sikit sebanyok wak geno, mugo samo manusio, ado lebih kure. Oh, kito tak leh ngan mok kito. Geno, wi sako tak samo keno. Wi yo kakok banyok, kito sikit. Hok dio, ikut dio nok pi yo tu. Buke hok kito dak kito, sudoh kerjo sungguh doh lah. Bubu padu kuai setaro denge duo beradik, mok wi kakok. Tak muluk ngan mok sapa mati. Keno ke lah. Hok dio, keno pehe kato, sako beno ni hok ibu bapok. Yo nok wi sapo, nok gi kherok sejik, nok jua naik Mekoh, nok make dio bi pun hok dio. Buke hok kito untuk dakwo doh. Kalu mati dio, dio tak wi piyo-piyo tu, bilo kato faraid, bilo kato sako, keno ambik kodi, ambik tok ime mai bagi. Ha, situ tu buleh bagi jate duo tino, so buleh bagi doh tu. Kalu lagi yo ado yang retoh ke mano ikut dio. Kito tak ado hok, kito tak ado hak dok usul tanyo bagi dio, buke yo hok. Golek-golek ke banyok pak kito dok jadi, buku sako derako ibu bapok. Banyok nah. Mek beli kereto ko be, diku beli mutu yo, ha, sudoh. Ikut dio nok di kapal tu be pun hok dio. Keno pehe hok tu, hok. สิทธิ masing-masing. Biaso duk denga dio ke rumoh sakit, mok masuk rumoh sakit 3 hari, anok wak เวร. Ha, nok kiro mok wak เวร. เวร kalu pakak jadi molek tak apo. Deh, tak apolah itu be. Adik kato, aku ni maso tak luwe mano be. Deh, abe napok maso luwe. Abe duk rumoh sakit duit aku cari. Bagi be tu tak apo. Mugo ado kerjo sungguh. Tak apo luwe aku mari tengok. Ado maso aku mari. Tapi duit hargo ubak, hargo bilik bisik, mek nok make namo, abe caro tu duit aku. Ha, tak apo pulok tu. Kawe tak luwe, tak luwe sekali ngan duit, tak luwe sekali ngan duit lalu. Ya, tinggal. Sebab tu jago biar baik, belo biar molek, gapo berapo perkaro yang ibu bapok kito wak kito tano, hok kebaike. Hok kebaike tano kelik habih. Sikit caro sikit, banyok caro banyok. Balik ibu bapok, selagi mano tak cerangoh denge syariat agamo, mako wajib kito turut. Awe, awe ambik rumoh ni deh. Hok tanoh bukik mek nok wi kok kakok. Kito keno ho. Mek, kalu anok tino, mok kito panggil. Mek ambik hok bene deh, hok di kebong tu mek nok wi kakok. Ho, keno ho semato yo kito. Sebab ke golek pak kito dok jadi, buku tanoh sako pun sudoh kerjo jugo. Tak tegur duo beradik, sapa mati pun ado, tak baik ngan ibu bapok sapa lube kubur pun belani. Pah tu kalu kito sedar hidup ratak atah kubur tak ado keno. Habih maso doh lah. Buke maso hidup tiok atah kubur. Buke maso doh. Nok wak baik, nok gapo, maso ibu bapok kito ado ning lah. Kalu kito nok jate, pisoh kito tu buleh jadi tok ime semaye mayat mok, bawok turung mok kito dale lie. Buleh kito doa atah kubur mok kito. Kalu cik kito mati, kito ore mandi mayat untuk ibu, untuk bapok kito, kito kape mayat untuk bapok kito. Jadi bergaduh cari tok ime nok okey mandi mayat kito tanggo berat, buke dio lah tu. Jadi anok yang soleh. Berkato ulamo, kalulah amale kito sunat-sunat amale lain, tak ado lah. Tak ado amale sunat lain, tak ado. Tapi kito ni mengutamokan ibu bapok kito lebih pado apo-apo lain. Kito denge bini kito, keno bene kito, kito tok laki. Tapi bini kito denge mok kito, kito keno bene mok kito. Kito susun. Sebab tu kito ore betino jago biar baik. Kalu tok kito tok tuo ado lagi, kalu tok laki kito ado mok pok lagi, biar dio caro ko ibu bapok dio puah hati, kan kito taruh ilek belake. Jange tok laki kito caro ko mok kito dok hele, jange. Napok tok laki nok masuk nerako, kito tolok lepah dari sano, pergi ke syurgo. Jange napok tok laki dok niti denge nerako, kito senyoh pun kali kito. Jange doh. Ni, ore betino satu solihah ni, salah satu taat pado suami. Yang keduo, buko jale wi suami tu buleh khidmat pado ibu bapok dio, hinggo sapa ke akhir hayat ibu bapok. Allah, banyok di sini mok pok punoh denge anok sebab bini. Banyok. Kalu anok jate punoh denge mak pok sebab bini, kalu anok tino pun punoh denge mak pok sebab bapok. Sungguh kato kito tok laki sudoh kito kalipun mok dio dok sakit. Tak leh tak wi kelik tok laki. Allah, jadi putik molek. Deh, wi kelik lah dio nok jago mok dio sungguh. Jago lah. Hitung tengok lah, tengok berapo kali. Maso mok kito dok tarok kito buleh baco Yasin atah kepalo mok. Tanyo mek nok make gapo. Kalu sah bak gi bejale, ha, bak gi bejale. Kalu sah ado duit bak gi Mekoh, bak gi umroh. Bak gi lah apo-apo sajo pun. Buat khidmat supayo ibu kito, bapok kito beraso puah hati kato, Allah, kuncai lah aku ado anok satu ore pun cukup pi doh. Wi mok pok kito beraso kato satu ore anok dio ado ni supo dio ado dunio sute doh. Ado dunio sute. Tengoh ore mok hok baso wahi kakah mak ado, ore tino banyok baso wahi kakah mak. Nok beli tak ado duit, dio beraso hino diri, beraso nocai sore. Napok menatu mari pakai duo kok, dio tanyo, bekali anok ku beli pun. Ha, satu kijo tu, dio jeling-jeling dio. Deh, geno tak beli kok mek tek, beli kok bini yo sajo. Kito natu pun keno panda lah. Kato hang napok tuo kito wahi kakah mah nok kelik soh pakai tok umoh kito di geno. Dio kato cu no lu. Walau kito beli duit kito suku pun, tapi takut dio teraso kato, oh, tok laki beli. Takut dio beraso kato anok dio beli. Kito tudung soh pakai. Lepah tu balik mok pulo pun. Sudoh gaduh beraso lah. Nok beli besar putih gajah pun ikut dio, bini dio. Asal kesene rumoh tanggo anok, kito ore mok sene hati, wi duk situ. Kito kelamik asal kesene perut pedang mok pok, kito susoh pun tak apo. Bagi gile kiro baru buleh duk. Ha, ni mok tak leh tulis lah, buleh kato mok sudoh. Deh, mak wak tak nok perut dio, tak bak kelik dio pun beraso dio, sudoh. Pah kito anok pun keno bak gi lah ke mok kalu duk dekat. Ni mahai mok duk kawek, anok duk taba di parkir lah pun keno bak kelik. Ha, mungkin dio jugo nok nari keno duk kelik. Tapi kalu buleh kelik molek. Nok royak kato susoh maso lah. Seminggu sekali ni kito nok kelik ziaroh ibu bapok. Tiap-tiap hari Jumaat, pagi Jumaat sampai pagi Sabtu, kito nok duk ngan mok kito. Wak susun ni. Ha, hari Ahad sampai Khamih ku nok kijo, duk ngan keluargo anok bini ku. Susun. Bertahun-tahun. Kalo-kalo mok pok tanyo kaba. Lagu mano weh anok hok duk tu lamo tak kelik. Tanyo nok tahu susoh payoh anok. Tak ado nok wi anok kelik wi gapo dok kali. Di satu beraso mok ni terlebih besar pado apo-apo lagi sampai ado satu ore anok. Kucing yo ado mok yo pok tahu mano. Mak beranok tubik jilat-jilat pero lah, musuh lah. Kalu ore mek bak lari, dio hemat. Beraso mok denge anok selalu mano tu kucing. Kaba kato anok deme, mok pok jam rete rumoh ore bagi anok rumoh sakit. Kaba kato anok lapa, mok jam ok lagi supayo anok jadi kenye. Habih, gapo sajo tak apo, asal anok tu sene, mok pok susoh pun tak apo. Kecek ha mok lagi. Ha pok dok lagi, boleh maso. Apobilo dinamo kato mok kito pejam mato meninggal dunio, deh, kito maaf semuo segalo kesalahe, royak, ya Allah. Jiko ibuku ado saloh denge aku, aku maaf pado mereko semuo, ya Allah. Tak ado walaupun sikit pun terlekat. Jiko aku ado maaf, ado saloh denge ibuku, ya Allah, aku minto maaf denge-Mu. Doa nge Tuhe, minto nge Tuhe. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Doa nge Allah Taala. Ya Allah, wahai Tuhanku, Engkau jago ilah, Engkau baik ilah, Engkau rahmat ilah duo ibu bapokku, seperti mano mereko berduo sayangi aku di waktu kecik aku. Ambik kelik sini. Sebab Allah tahu kato mok pok kasih pado satu ore anok haloh-haloh ni, kasih sungguh. Rupoh bangun geno pun tak apo. Lekak hute tepek-tepek pun tak apo, asal anok buleh ngaji. Mok make nasi sejuk, nasi kutuk tah bukit, pak wak rumoh pun tak apo, asal anok buleh make nasi dale keda. Mok pakai cuk sehe sie male busuk banya pun tak apo, asal anok buleh pakai cuk sekoloh cuci putih jangok molek. Tak apo, geno-geno pun tak apo. Tak apo. Mok naik mutu garik rumoh nge pok tak apo, asal anok naik mutu pameroh dale keda. Tak apo, geno-geno tak apo belako. Dan perasae mok pok kasih pado satu ore anok ni, anok raso bilo? Raso apobilo anok sendiri tu ado anok pulo. Satu-satu ore manusio nok alami sesuatu masalah, seteloh mano satu ore manusio tu alami satu masalah. Dio nok tahu raso bek mano apobilo dio tu ado anok. Sebab tu bagi ore ado ibu lagi, ado bapok lagi, jagolah mereko biar baik. Kalu mereko mati doh, banyok kito doa, banyoklah kito wak pahalo jariah untuk mereko. Dan kalu kito ado anok, kito keno betul kok mano anok kito nok. Terutamo sayo kecek ni, hata anok ngaji agamo. Hata anok ngaji agamo, sayo madoi selalu doh. Mugo sebut agamo, sekoloh pak dio duk, guru dio aja suruh dio taat ibu bapok, pondok pak dio duk, babo aja dio suruh taat ibu bapok, pakah tu. Pakah selalu doh. Panggil ครบสูตร, cukup kakah dale kakah agamo. Pah tu kito ni ado saloh nge mok pok kito. Pah tu dio mati doh, wak lah. Ha. Doa denge Allah Taala. Gi ziaroh kubo. Jadi duk ratak lah kubo. Oh, lamo duk lawak lah kubo, campur pado tenesel ke dio. Kito tengok dio jugo, tak jadi bilo. Deh, doa nge Tuhe senyap-senyap, doa sore, ya Allah, aku banyok saloh. Sebab tulah panduan hidup, kesimpule. Kito wak lah mano nge ibu bapok kito, kito beraso tak puah hati, kito betul anok kito pulok wi buat jadi molek lebih pado tu terhadap kito. Kito betul anok kito wak molek kito, kito buleh pahalo aja dio, dio pun buleh pahalo taat kito. Pah tu gapo hok kito tak minat wi anok kito wak nge kito. Kalu kito ado ibu lagi, ado bapok lagi, jange kito wak lah tu. Jange membelakangi ibu bapok. Walau ibu bapok kito geno sekalipun, berkato ulamo, dio wak misal kato, keluargo ni agamo lain, buke agamo Isle. Buke ore Isle. Tibo-tibo anok dio masuk Isle. Mok pok dio tu kalu kape ke, Buza ke, Majusi, ikut namo pun, anok tu keno wajib wak baik pado ibu bapok lagi. Dari segi syariat Tuhe aja anok suruh baik lagi. Caro ke mok nok make gapo, tapi masalah hukum hok hare, hok najih tu suku hal. Babi kito tak leh sentuh, arok tak leh dale rumoh. Tapi kito nge ibu kito masih ibu kito situ, nok tira tak leh. Nok tira tange tak leh. Jago ibu, beli make ni kepado ibu. Kalu ibu sakit kito nok berubat terhadap ibu kito. Sebab tulah seru kato, caro, jarok, jale ne, tarbiyah, tertib untuk kito nok ado anok yang soleh, kito pisoh hata anok wi pehe agamo, wi mengaji agamo. Caro kito nok jadi anok yang soleh, kito taat sentiaso kepado duo ibu bapok. Bagi taat teh, bagi penghormat, bagi pengkhidmat teh terhadap ibu bapok. Cubo belaja gak lamo-lamo sekali. Pagi-pagi, bibik nasi kelik mok pok kito. Belaja sale cucuk tange, belaja peluk nge ibu bapok kito. Beso wak dok lah tu. Tak dega mok kito. Tak dega mok tu kito keno wak tu. Kito doa siang male, ya Allah, syurgo, ya Allah. Mok pok kito tinggal. Syurgo kito duk mitok tu bawoh tapak kaki ibu doh. Duk situ, tak ado jauh. Kito kerak kerek pah kato bilo doa nge Tuhe nok syurgo. Mok pok tu pun kito tinggal kerak tako lah. Nah, lamak nok temu. Dio cari woh dio ke batang lube. Bukik pak woh dio pak kito, dio cari pak kito. Ha, sebab tu dasar tu lah bentuk caro erat teh. Di antaro ini tajuk masalah, sayo minta maaf lah deh. Satu lagi hok demo sebut tajuk untuk nok caro bentuk anok tu, didik ke anok tu tak ado masuk pado satu cerito je bagi. Nah, kalu gapo-gapo nok sik gapo pun, madai satu cerito. Nok jakoh kito keduo sani tak ado. Pah tu kito pikir tengok lah, setak jak pado mok pok kito, mok kito mengandung kito sebule pado benih masuk dale perut ibu, sapa ke mok lahe, mok beranok, mok tere, mok mengemak pado kito, kalu sah beloh-beloh, kalu sah beranok tok bide, sah beranok tok bide, kalu sah beranok umo keda, beranok umo keda, di hari ni budi bahaso kito balah kelik pado duo ibu bapok kito, kito beraso pade doh. Kalu beraso tu pade doh, tak keno wak doh apo doh. Banyok doh kuat nge mok pade doh. Kalu sebut sakni, seandainyo dunio hok kamu milik sore, kamu hadiah pado ibu bapok mu, tu pun tak pade lagi. Kamu nok balah budi pado ibu bapok kamu. Satu caro nok mudoh-mudoh untuk nok balah pado ibu bapok kito, kito jadi anok soleh. Kito hok khaba, hok seda doh ni, pisoh wak diri kito menjadi anok soleh. Lagu mano anok soleh? Sentiaso doa pado Allah Taala terhadap duo ibu bapok kito, doa sungguh-sungguh. Doa sungguh-sungguh. Hok yo ado wak baik dengan. Sekat mok pok kito tuo, kito pun tuo besa panje, berapo kali kito basoh baju mok pok kito? Berapo lah, berapo pasa kito gi nak beli baju bok kelik mok pok kito paka? Sedangke maso kito lolo kodi-kodi tadika, nak-nak tahu mok pok beli baju rayo kito. Basoh baju nak-nak hari buleh kato gitu. Tange mok ni basoh punggung kito. Labu susu mok tu kecut denge hak kito kikik. Terkeja atah belake pok, naik atah palo, mace-mace. Kalu teriok alawak loh-loh gak lagi tak wi duit, teriok tak ado reti, tak senyap. Dio kato nok, nok. Pah mok keno ambik wi, keno dayo depe ore, keno dukung, keno gapo. Itu adalah kesimpule lebih kurang. Sebab tu, deh, sayo harap mudah-mudahe sayo ni dapat buleh jago, sayo ado ibu bapok lagi, deh. Demo-demo ado ibu bapok lagi, biso jago biar baik. Cukup pi denge maso sayo agak kure dah, nak make lagi, pok nebeng tu mari lah tu. Deh. Nak make tak leh, tengoh hari dah ni. Ibu bapok pun nak make. Dah, raso pun cukup dah. Cukup yo denge maso. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا شاكرين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسولنا، على نبينا خاتم النبيين وسيد المرسلين وإمام الأنبياء وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اجعلنا ديننا دين محمد صلى الله عليه وسلم، وإسلامنا إسلام المسلمين، وإيماننا إيمان المؤمنين، وصلاتنا صلاة الخاشعين، وأعمالنا أعمال الصالحين، ونياتنا نيات المخلصين، وذنوبنا يا الله ذنوب المستغفرين، وحياتنا حياة العلماء، وموتنا بموت الشهداء، وأدخلنا الجنة مع الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Allahumma, wahai Tuhan kami, semuo kami ini adalah anok pado ibu bapok kami, ya Allah. Banyok kesalahe kami, kesilape kami terhadap duo ibu bapok kami, ya Allah, masih lagi banyok, ya Allah. Engkau sayangilah mereko berduo, ya Allah, sebagaimano mereko sayangi pado kami waktu kecik kami, ya Allah. Semuo kesalahe, semuo kesilape samo ado kecepe kami terkasa terhadap ibu kami, ya Allah. Samo ado perbuate kami, kami kasa denge bapok kami, ya Allah. Samo ado tutur kato kami, kami mengupak pado ibu bapok kami banyok, ya Allah. Kami tak jago perasae mereko berduo, ya Allah. Mereko kandung kami, besa kami, ya Allah. 9 bule mereko kandung kami mari, ya Allah. Kami tidok ado budi dan bahaso untuk kami balah pado mereko, ya Allah. Allahumma, jiko mereko mati doh, ya Allah, mako jiko mereko dale kubur, ya Allah, Engkau rahmatilah kubur-kubur mereko berduo, ya Allah. Engkau sejukkanlah kubur-kubur mereko berduo, ya Allah. Engkau jadikanlah kubur mereko sebagai taman syurga bagi mereko, ya Allah. Mereko hantar kami mengaji, ya Allah. Mereko hantar kami untuk ilmu agamo, ya Allah. Di hari ini kami tak leh balah lagi budi mereko, ya Allah. Kami tak leh balah lagi mereko, ya Allah. Allahumma, wahai Tuhan kami, Engkau jange ambik saloh kami tu apo sikit, ya Allah. Banyok kami semuo sini ado saloh denge ibu kami semuo, ya Allah. Kami ado saloh denge bapok kami semuo, ya Allah. Banyok kami tak tunai permintaan mereko, ya Allah. Kadang-kadang mereko perlu pado kami, ya Allah. Mereko sakit, mereko tak oyak kami, ya Allah. Tapi waktu kecik kami, ya Allah, waktu kami dulu, kami sakit, kami royak pado ibu bapok kami, ya Allah. Kami lapa, kami royak pado ibu bapok kami, ya Allah. Tapi la ni mereko berduo tuo, ya Allah. Mereko lapa, mereko tak royak, ya Allah. Mereko sakit, mereko tak royak, ya Allah. Mereko berdie diri, mereko takut anok ganggu, takut anok jadi serabut, ya Allah. Allahumma, jiko ado tak berkat dale hidup kami denge sebab tu, ya Allah, Engkau ampunlah doso-doso kami semuo, ya Allah. Engkau sapukanlah doso-doso kami semuo, ya Allah. Kami saye pado ibu bapok kami semuo, ya Allah. Dan Engkau jadikanlah anok-anok kami semuo anok yang soleh, ya Allah. Jiko kami biaso derhako denge ibu kami, kami biaso derhako denge bapok kami, ya Allah, Engkau jange wi anok-anok kami derhako pado kami, kelik kami tak sanggup, ya Allah. Allahumma, sungguh syurgo di bawah tapak kaki ibu kami, ya Allah. Di hari ini kami tak biaso lagi sale denge mereko, ya Allah. Kami tak biaso lagi kutip tange denge mereko, ya Allah. Kami tak biaso lagi kutip-kutip mereko berduo, ya Allah. Oleh kerano itu, ya Allah, banyok mereko habih denge kami, ya Allah. Harto bendo mereko habih denge kami. Fikire mereko habih denge kami. Mereko gerbe-gerbe untuk kami sungguh-sungguh. Mereko relo lapa, ya Allah. Mereko relo mengatuk, ya Allah. Mereko relo berjago. Mereko relo sakit, ya Allah. Supayo kami anok sene, supayo kami anok ni kenye, ya Allah. Supayo kami anok ni selamat, ya Allah. Tak apo, tak apo belako buat ibu bapok kami, ya Allah. Jiko kami tidok ado, ya Allah, kau jagolah, supayo kami dapat buleh jadi ime semani mayat untuk mereko, ya Allah, jiko mereko mati dulu, ya Allah. Jadikanlah kami dapat buleh semani mayat mereko, ya Allah. Jadikanlah kami dapat buleh tunggu lie mayat mereko, ya Allah. Jadikanlah kami dapat buleh doa untuk mereko berduo, ya Allah. Allahumma, wahai Tuhan kami, engkau dengarkanlah doa kami, ya Allah. Terimokanlah rayue kami semuo, ya Allah. Terimokanlah permintaan kami semuo, ya Allah. Engkau hantarkanlah rahmat dale kampung kami semuo ini, ya Allah. Denge sebab kami niat baik, ya Allah. Kami niat untuk menegak agamo-Mu, ya Allah. Kami niat untuk nok perjupo antaro ibu denge bapok, ya Allah. Ibu denge anok-anok, ya Allah. Anok-anok terhadap ibu-ibu semuo, ya Allah. Engkau hidupkanlah taman didikan kanak-kanak tadika, ya Allah. Engkau jadikanlah perasae dari ibu bapok, ya Allah, suko tak nok mengaji agamo-Mu, ya Allah. Suko tak nok menegak agamo-Mu, ya Allah. Engkau jagokanlah agamo Engkau dale dunio ni semuo, ya Allah. آمين يا رب العالمين. ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Waalaikumsalam warahmatullahi.